so my people, I greet una better stand. No say the church staff dey just sna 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 sna. Now somebody dey press me down, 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 press me down, dey press me down because of the havoc that is happening in Scandinavia. But he has gotten to this place wey be say me, I no dey cover for anybody. This matter wey dey this my table so, even though na my papa, na the thing concern, I go talk am the way I go talk other people own. Una share this video. Because if you wan repair country where you dey, get am mind say e go affect your house, e go reach your domot. You understand? E don reach my domot. You dey feel me so? This time around, no hiding secrets for anybody. We go cane am the way e be, so that we go know who be the real honest people who stand for justice, who stand for truth for this media. You dey feel me so? We know say e dey everybody body o, but when it is getting too much, we expose am. Everybody get im own body in normal level. We dey hide am small small. You understand? E get where all of us for dey wrong small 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 small. But when e come dey get too much, we go burst am out. Especially, una know what we dey talk about here. We know say many many women dey involve all this kind of thing. But when e come dey get too much, we go expose am. Now, Mama, wetin be this one? Happy. Happy wey born three children, triplets. If you have one of Scandinavia, your attention is needed. I greet una better style. I arrive video now. I go use pidgin English. I no go use only Benin. Today I no go use only Benin. Una share this video, make e go viral. Olakoko Talk Show, your attention is needed on this issue. Because this thing, e affect you. This thing also dey your domot, including your wife. Including your own wife, she is also an adulterous woman. Mr. Kevin Olagwe, Olakoko Talk Show. Yes. All the Olagwe children, you people should assemble here. If Kevin is hiding something for his wife, I'm here to expose it. May God not let woman use adulteress to kill our children. Una say amen. Kevin Olagwe, the Olakoko Talk Show. My brother, my friend. The adulteress wey you and your wife dey do, don reach my table. How you too dey carry your wife dey go road work? How oyibo take fuck you, your wife and wetin be their name? Faith one of Scandinavia. Jolly sister. How they take work oyibo? Olakoko, you are where you are there. How they take pay you money, 500 euros? You are there. The group where your wife open, the meeting, all the Iyewa, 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 the Guyana, Iyewa, the Guyana, they are all adulterous women for Scandinavia. They are all adulterous women. And you know, you said you are a man of the truth. You be man of the truth. You stand for truth. And you know say evil, havoc is in your house. Havoc is in your house. Your Iyowa, your Iyowa, attention is needed. Your Iyowa, how e take dey do it? These are married women. I go dey mention their name. Mama Amada. Mama Amada, the adulterous women of Scandinavia. Rose, the Okpo Miliki one of Scandinavia. Yeah, you know, I have picture la jan kado kado. This one wey I have that one, the one wey hold glass, so wey dey center, wey hold glass. No be wey wear red, wey wear black, wey hold glass. That is the Mama Triplets of Scandinavia, wey husband, the wife of Tony. Even the husband is also a useless man too. Abi pe ani yo hoa. No, I can explain how do mi go ko. Igo no ku kaya gbigbi akia. Aya ye ye ba wa. My people, the nonsense, the evil people in Scandinavia are too much igbe. No lakoko to tagwe wo wa no we nere ve ne bo he. Agbo we. Wo we wa ye wo wo wo. Oye ti ma, oye ti wo wo, oye ti wele wele. Ado wi swan sa isan or swan san ohe. Man purpose, God dispose. Ẹ̀yin ni ó wà á ń win àbùgbẹ̀ so you people will not know. You will think it's a betrayal. No. Sometimes the ancestors uses other people to fight for the people, for the children. And the same way God no dey come from heaven, come fight for you. He use person dey fight for you. Olakoko, if you no fit talk the problem wey dey your house, Umenwa go talk am. So you be liberated from adulterers. I'm not sending this message to you, but to the entire family of Olagwe. They should know that their son, the wife is adulterous woman. Of the way you are. Olagwe, Kevin Olagwe, your wife is an adulterous woman. You know it. And you even ate from the money. You even collected bribe. If you are a honest man, clean your house. Oge na oga wege akemie go we na yegbe yi. Your own child no lost. Edo we kina ame lala ha iba ke zowo. You did not know. My brother, if I cannot talk to you as a brother, that means I'm a useless friend to you. I am not even talking to you, I'm talking to the entire family. They should come to your rescue. Osalobo na gi owo yo ya agbimamo. It's a prayer I have been praying. Osalobo udazi akpama na gi owo yo ya agbimamo. Ẹgbọn obo ni Marina. Many of us, we know how we take day before we enter this abroad. But some of us come here. The kind of adulterous, kind of dirty character wey the women wey go marry dey do kills our power, kills our spirit, kills that authority, that authority that came, that follow us from heaven. They kill her down so that they can be ruling us. Ẹ̀yin máa gbé bọ̀ wá. Before I go dey disgwangwan the rest of that women, I go first disgwangwan your wife. Before I go dey disgwangwan the rest of that useless adulterous women for that Sweden. Olakoko, your wife is number one. Because why? You are my own. When you go over away, you live video now. Ọ̀sẹ̀ gógó ní pẹ̀sẹ̀ ìgbọ́ òkàwé. Mr. Kevin. So when I was here, wo wo we ge, obi edo, obi okane. When I go kunu we ri wa, ogbalamoge. Okunu we mu go yo hune. That the bad price has been paid. Eri bi we ya mi ri bi o ene. Okuna kayo kegbe. You know. Ini go we gwala life na do one we ya boda ma mi agbodela. Defe nu onu fe. Nu ana I keep quiet for your wife to be committing adultery. Nu ana wa nwa. Ndi di ni go no ni. No kwonu we we e di are mu we ye like bed we. Okwonu we mu go jo hune. Is that not be juju be that? When you know all these things and you didn't take her back home to do the needful, no ya zo. Zeri na we, zeri ji na we do. No ya zo no. My brother, today topic is for me to open your eyes to know and to go and do the needful. There you, here is a saga we can win. Here is a saga. All one is very clear. You are a traditional man and you say you are a truth teller. I want to start from you. You take your wife back home, or you are zonwe, or you are zonegbewe, or you are zonegbewe, or you are zonegbewe. Problem solved. But on our way, you see, when no Kevin, you see this saga, all these adulterous women. Who are who are praising. The other day you are celebrating Julie London. I think when you get a word, you may viola for you as a man to back up and say, ah, or tell me what I'll tell. I think we're not going to work because of who we are. Because he can't have boy better. He can't have boy better because of who we are. You couldn't do this thing. All these women in Scandinavian, nigga, we all say me kai dia. When I want to hit on them, you always call me, my brother Lao. Where go wakara? But you did not even yaff me one day with my brother. And when you go kana, also you get one, eh? But when the man go here, he hear ti gwan. Na ti ogbalegbe. Uma ya have one day. Wait, bro, see wetin dey play o. See wetin dey sup o. Wa here, here, here. Now okay, mo do one like this. Ya na, ya na, mama, show. Na, na, stop eh. Ya ve yin wa. Ya zo wa izo no ve yin wa. Wa yin yo wa mo yo wa yo ve yin wa. This is the nonsense no like that way. Most of the women we see now, oh, I'm a Christian. Ye ve yin wa. And o se we bo odo so are. O lelebo. Ogo no yin he amu go yin hu. Uwe, you have quit Oyibo. You have quit adulterous. You have quit Imunupo. If you want to pay bride price, you automatically committed yourself to a particular man. Many of 80% of our women, they able to be there. Why some end there? Why some still doing it? If you know you are still doing it, hey, la wado. When I get rose in the run, no, put me lick you know what don't need to was. Only work, no work can school Sweden here. Obo when? A rose no only one no why you going no, that's organic breast. That's organic breast. Okay, when one of Sweden. When only you know only one we can already Sweden. That's not a problem. Only my cost anyone never. But do you know what? If you are a married woman and you are still coping, you are still moving up with a single girl, be careful. If not, if you can't beat them, you join them. I always said it on my live video. Whosoever you follow, determine where you fall on. Whosoever you follow, determine where you fall on. You follow the right person, you fall on the right track. If you follow the wrong person, you fall on the wrong track. If you as a man, that a lot of people now look unto, where you speak the truth, you are the man of the truth, and your wife is sleeping around your matrimonial home, that is an error. It's an upside down arrangement. It's a no-go area. How can you imagine? Wo wo hun we, o ga ge. O wo we mu go yon. We need live video presenter. We no be ese ese. O be edo. Is that not an error? Omagba. Omagba. Do you know why? Today, I've said it. Call your family to order. Let your family know. Osunune. Ola, celebrate. Ola na. Ola la jane. Agbo me hon ne. Osunune gogo no la de me. Ogi me wa lagbo. Me pe ni. Me fe gogo yo de na. That she should go and do the needful. Eri oge wa gino tata yu. Obe ya sunu. Eda kan gino tata. Ya fe imi wa. Wa gino tata yo wa. No ya fe imi wa. Ona ya le legbe na awon to ya le ya hon. Wi on nya do. Ateni ya hin. Owe mi na uneru a uneru. Ipe wa pesa no kweku. E ki akpo lo kan wa. Awon egbu no manya. If you don't know, you should know. Arewebo, esi na ne. Ewebo si na ne. Ma emi no buno yima la webo. Ma mo de ma mu akpa ne ma fara ma mu ye do fua. Hunda weti ma rewebo. Nene social media ni ma ye ma ya u. Bi ma ya u, e ti ma ya tu ye do mu. E ni ma ya tu ye do mu sa yo. Nebo no ne ku meke na he. Ilele uji no redegbe. Why we the men? Ma de kene wata yi ma gbegwe negefe. Negegwe. Ani kita de risan. No yo fufunu. Aha orisan. Many people of them, many of them are women. In where? It's over la water. They not calm down. In a patlo. Who is Berigard? No, if it's saga me, I join in with life. Yeah, what saga I join? Understand? Me, I was saga, I join. I just do my saga on alone. Understand? I saw the notification, but I don't accept life. Now they do saga. Now, wa da me ho, we be mu. Abi pe ni re me mo, wa ta wa pe. Ika mo ru yu re ya tu wa. I greet you now. Emeni tana. Ivie ne mo, etu ma e. Etu wa ma he me ni tana. No ma ho bu wa kpai kpai no. Na yo nyunua. E o nyunua no wa. Ne te na ya gbesi wa, wa ru wa, wa zonzon, wa zinzin, wa onu wa gwe, wa gbegwe. Adenya ne, ya hai. Ikpe anyi re me mo. Owa ru wa gbe kete. Owa, oru wa gbe, wa dege wi ne ma. Me ma wa ya go ba dole do yi e. Uwa gwe dole, ago ba dole do yi, send na pa wore. Right from Benin to Eke, Eke, nu ya ye na imu akpe do ye na wo ye doki. Wa dege wi no ria. Ebe no keke nu wa u ra nu wa ta. Ze wo ye do, wa ta. Instead, wa una gbegwe. Ni eva ge ho. Adenya me e a hai. Wa anyisi. Wa tell me no keke no ye. Wa channel keke no keke no ri. You understand? Issue like this come here. Olakoko is a popular person that you guys have known now in Scandinavia. Who is the only presenter in Scandinavia? If this kind of thing happen, every na big winner. Who you know keke no mwe, why you then you channel the issue to the family member. To the family member. Egbe no la ri oku oni. Egbo e, we ode ba egbo kan. They should be aware what money ya ri. Of the way you are. Oni ni ma wa. Olakoko to boy, to be why you do say. Olakoko himself has gotten it wrong. For even knowing what working here, that's knowing and doing. Even encouraging his wife to road work. Iwe yi moto mo we ari winu po. Obieto. Menu we na eri me gwe, me gbe obi ate ere. You see Oluku, Odafe widow. Ajebo, Agameya wo se. The agbe ba de kumori ade. Egbo zenu we do na, e Ajebo do. Ni me ma la we bo, ni me ye si kaka yi social media na, ni me ye ro yo ye ba till now. And you are involved in it. In this kind of era, we be say social media now everywhere. Even if you stand for junction before 2 minutes, the person just snap you. If you stand for junction before 30 minutes, and me no fit go Roma now before, I no fit go no day where I go Roma. Where I no go see person go say, "Baba, what dey smile?" No day. No day. Now issue wey be say they don't know you. You have been known. No be say you no be presenter. You a live video presenter. They know you well. We saga one, saga one, saga one. You know this kind of thing. Oru wahara. You could not move and take the next action to cleanse your mess. And I know where or ya where the necessities in there by now. On board la jan. Emi ne degini. O kan fi where you are fine. I mean no my soul. Ori yedo. O wo ga ge. O ya sọ̀rọ̀ da fún ẹ. O sọ̀rọ̀ da fún ẹ. Te do he we emi na sunu. Ana mu yo. Ana we emi na ya zo e. Ana we yo. O wo ga ge emi ne su. O wo na wo ye ge ma mi be ni ko e. O pe na wo ye ge o ma mi wo ni ko e. Ọ̀rọ̀ be ri o. Me no wa kun na o ki meri me gbe. O ki meri me gbe ma ya gbe kotokoto. Wetin no Superman for this life. Wo wo nwa se, wo wo nwa se. Omo no wa mu we piekere ko no mu piekere mu gboto. I? O no i menu menu mu wa do gbekina. Oze. Oji. Ọ̀rọ̀ video. When you know Evina when okao. Awano. O ma ki we gbe wo. You are encouraging your wife to go to road work. You of all people. Ne wo ya he. Na go ya ri ne social media. Any kwe. Is that not a shame? Man of the truth? Not a matter of social media. You see, it is very, very bad. Madam, you could care. Okay, madam. This issue, I have heard this issue for the past not close to 3 months now or 4 months. Ina we a drama no, a rumors, you know. I see it as rumors. I beg, forget that, forget that. I don't want here, forget that. Because all na tawo wey you wan believe. You go believe that person, ah, this thing really do am. You go believe. You go believe say this person really do this thing. But when it continue coming and coming and coming and coming and coming and coming, it's now getting out of hand. Oh, how well? They fit. They slept with the same man. Your wife is a married woman and you are aware of it. And they even paid you 500 euros. We not here. We not here. Whoa, whoa, where? Can you just, that is, I no dey imagine that kind thing. How e dey sound? How e dey sound? You wey be say people dey look unto. Na gwezo wa gware. When I set it, Raoul, umo ga wa yi moto. Mwere kilo na ya mibu. Na ya gbele kia yo ri. When he presenter. My brother, the thing shock me o. The thing shock me o. This thing no be joke o. The thing shock me. Veni meji, I disgrace someone. He the solution. That is me for you. Mr. Kevin. Me go who we go. Where? Wo wa doze no wa se no ro. We no bia. No ra o wa. Eto. Mama no da fare Spain. Etoni. No da fare Spain. Yo ni wa ma, oni wa Spain. Ekide wo kai wa to ti na wa to Sweden. Ye ma de. Etoni etete. Ye ma go ye ge. Ye ma go. E part no e bo ope ye e ho no mu. E bo no we. Ope igi ye vie ha. Ope ye ho no mu. Oda fo e ti le sien we ye ma da wo ye de ge at all. Oda fo ti sien. But ma mi we no wa ru gi wa. No wa ru wa no wa ya gata. Bo we aduzi. U be a po boyo e. Ya ya blame we kere because when we ije no ya degbe we because even we he we said we my hand make am we now. If you don't really know who you are, let me tell you who you are. Even we say media. Ana ye mi ga we do oppress we wo wa. O gi pie we gi no to my ti zenu we. U so la jabi. U fear for media. O we mi wa pa we man we be ni we tie we o tele. Gi mi pa ni pass through wo wa be. U ya ge he. U ma taladian. Una ya gbegbe. Una ya gbegbe na amine. Una amine. Wa ge na karanya. Egbe we ma e. If you no see any man at you, yeke. Be him matter. It's better I expose it out because he got you yeke. He can't tell it. It's better tell it than live video so that ne tuwe make na he. Ne egbe we ni make na he. Even no pass through. Wo wa. So that me make na what you are passing through indoor. Because here we will imagine. O ko ka ise wo. O pe ma wegbe. O pe no yeti ka ise wo wo yo koko wo ni. Wo yo koko wo ni. Oye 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 doba meji o take time. O ko ni eti ye che gba aye aye pe no nya wa ku fa wa de. O ko ni aro wa ni pe ni aro we. E o bo na so. You understand? Which is very bad. My brother, ti egbe we. To do the needful to your wife. A man wey be like the saga how you will not like it. My way, you. Those who have ears, let them hear. Then they still open a club, a group, a meeting in Yawuya when I rowa. Can you imagine where? No more how you go when I rowa. Obo we no yage ono ya ruwe. As a beba. Iyo wa ige mama amada amada jeep. Iye mada oye we yukpo oro wodo oye we ge ono ya ruwa ga mada oro ga yowa. Oh God. Wa go go the group. Wa we ati yen Larita. Larita gi kana ukam kana. My people agree to now. Oh, I just use Benin since. I know I wan use English. No, I just use Benin. I greet all of una better sir. Una come say, "Ah, wetin dey happen? Wetin dey happen?" Make I let una know wetin dey happen. Somebody, this woman wey they call Happy, wey get three children. He go carry pikin give Larita. E get one woman for Sweden wey dem dey call Larita. Please, oh, if you want to call me, not on WhatsApp. Don't call me on this my UK line. Why disturb UK line at all? UK line, why disturb them? Why go through UK since if you want, why I go, I take call German, why I call UK? In short, nobody should call. Nobody should call. I go, why I go killing line now? 'Cause I'm not happy right now. You understand? Why I go killing line now? Me, I love you. As I dey enter house now, because now I no dey house since. As I dey come, now make I do this short video. Short one, no go long. Just I say, I go buy drink. Go. I want that drink because, but this no clear. As I was saying, I come talking, I come saying. Wonderful. Oh God. This Happy mama triplets wey dey for Sweden. You carry pikin, give Larita, make e hold for am. E go road work. Mama triplets dey husband house. Mama triplets husband name na Tony, wey dey for Spain. Tony dey Spain. Him wife dey Sweden. Dem carry belle from Spain. Dem carry am come Sweden. Dem come born. Dem dey Shefaduru. Dem go dey go road work. Go carry this one, na hand over dem dey do for Spain o. If you get pikin, if you wan go road, married woman, you carry your pikin, you give your friend, go hold am, you go hustle. The game wey dem dey play for Spain, for Sweden, no be all with the women wey dey Sweden o. No be all. The one wey dey do one, I dey mention their name so. You see Rose, Rose na their mama. Rose, the organic wey one of Scandinavia. Na their mama. The Aussie bolo bolo one of Scandinavia. Give her a chance. Aussie bolo bolo. When I mean Aussie bolo bolo, yeah, Aussie, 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 bete bete. Yeah, I'm a go out here, I'm go out, oh, yeah, yeah, yeah. Abe, yeah. What are you all here do? If a Rose, abi? Na be Rose, Rose, no dey call am. The Rose, that Rose, that Rose, na no wetin dem dey call am, that be the Aussie bolo bolo of Scandinavia. A Rose, your ya gbiyan ya fe fe fe. Rose is the head of all the adulterous women. He not dey husband house o, but na him dey do all those pictures. Then they edit picture for the wey they put online, online dating. Then they set account, online accounts for them. All those adulterous women. You understand? Rose, now they set online as work dey sweet the issue. Abi when I win now, they prefer to do ashawo than to work. E go set online picture, go reach Olakoko wife body, go reach Mama Amada, Larita, go reach my friends, my friend, wetin dem dey call am? I know say that one don tell me that one don reach you. Wetin dem dey call am? That one dey work now. Faith, this Rose, na him dey edit picture, create account, online account for them. Wey dem dey do ashawo. How dem dey do this ashawo? Oh, we go, dem go put your number for there. Go edit black girl, sexy black girl for online. Wey oyibo dey like. Then oyibo go that line, chat with you, collect your number, call you, have a date with you, come your house, come knack you, give you money. And wey dem dey do ashawo be that one. Married women though. Why someone, they'll go hotel, they'll go lodge them. They prefer to go lodge them for hotel. So if oyibo wan lodge you for hotel, you carry your, you get pikin, you carry your pikin, you go give your friend. Abeg help me hold am, me I reach here. I get racket. I wan go knack. You understand? So una dey feel me so? Na so they run am normal level. I see war. I mean, you know what? Ya manyo, ya yo ni mere, ya yo. My God. Ọ̀dà ẹgbẹ́ ya fi máa. Wonderful. Udazi. Nala o. Na ka ho. Na ndame ho. Ekinami kwe ma so dove. Scandinavia, e Sweden. E Sweden get headquarter gbe aga ko nro wodo. Oh, Don Prince, Don Don Prince. The Don Prince na him. Don Prince na, he might not, that, the Don Prince. Where this video? Okay. Now, what we are here, e happy, e vie ha. Oh, here sale kia ya kpiko. Na ha na kpiko, oda bie o, oda bie. Imo ma e nwa o. Oda bie. Oya wo, oya wo le kia ya kpiko woto woto. Asi wolo, asi bolo bolo. Ya kpiko ya ti twe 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 twe. Etu ya tan. Okay, ma. That's you get good, ma. So, odo wo wo no re wo do. Ana momo amune ilarita. Ilarita la domo yi ne. Ilarita is a domo yi, domo yi, domo yi go biere. Egbe be wo ilarita no ya domo yi. No ko no no ko do ya gbigbi aga. Ilarita la wo ye gida yi. Sister ewe nwunukpo. Sister ewe nwunukpo. Uro wodo. Oda fo weni ma. Sister Bankpo. Edede Bankpo. Ede wiye Bankpo. Ifalo. Edede Bankpo. Edede wiye Bankpo. Edede wiye Bankpo. Sweetie. Yeah, wa so edede. Edede Bankpo. Edede wiye Bankpo. Awe ke bo le gbe. Eke bo le gbe. Eke bo. Larita, Larita. Domo yi me. Larita. Domo. Larita wiye domo yi. Eso na de. Eso na de. Anyway, wa to wa pe o. Ene ya kewe, ena, okpe ni ya kewe. E fine do la ya gbe e na. Ve zo wo li ye na nya gbe eni ka o. E che ni ka o. E che bo pa nya yi. No e we a se no yoku, tari yoku. A ri yoku ne, amu go yo hu. Owe na ne pe hin ne, obi do hin, eri ni ka o ta. Beto gari ku na kiyan we. Ona ke mu van wa. Hunda we e dollar ma wa. You understand me now? Then you next one, you no do. O no do gbigbi aga e bu. O so bona yo yo dog we. O kan wa mo sa. No ra bona lo so we si. After you no ri ya na do wu ne. Ina ye mi odo. No ye mu me yo wa. Ye fi abiele na. O so lo ba dazi we si. That should be what many for our women should be thankful. O, okay, Nigeria. O si e, itedo, edefua, o wa shawo ayo wodo. E se so yo, aga pe go ga, omu de as a big ground. E na kin. E mu ne happy kin. E happy na egbe ri, mu na egbe ri, pon ri, ri la po. Ya ge, wa ge na kana na. Eto ni ma e. Wa go da fo ma e ni ma de. O ma ga o kan gbegbe aga. He might know, he might not know, because nye gwere wa. Even on the first place, Tony, you for o, Tony, why you egbe? They don't need. Ari pe no bi eni, or you who mu you who you pay bride price. The Bible says, man shall leave the father and the mother and cleave with the wife. Cleave with the wife. They shall become what? One. Not you separating yourself from your wife. Where are they? O carry Jamaica. Where are they, Kaduna? O carry to. Where me, where me, we now can kate kate. O go no can you put a woman who have tested road work before. Woman wey you know say you and go dey house every a month, you dey knack her like 15 times. If you not do, a month you dey go like 15 times. Then you go expect that woman to dey for one country for 1 year. You don't go see nothing. Now go, clap for yourself, oga. When you know say kpekus must crash, but if you really see period finish, the body must do training. When you do ovulation period, who want satisfy am? If ovulation come, when the body dey make ting, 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 when the crick, when the crick, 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 you make crick, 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 you make crick, crick, wetin you wanted, you must find something to scratch am. You know, it takes God's grace. Speak for those kind of old our women, all those our old women, those our old women wey get that old mentality. They fit dey cope for that kind of situation. See, that's why young, young ladies go dey get nowadays, all these iPhone girls, all these iPhone girls, wey be say they still dey hawk kpekus for line. They dey hawk kpekus for line. You come marry am, tell am say go Germany, go Austria, go Sweden. Oh, but na you drive your wife. Na you pursue your wife. Na you pursue your wife. Oh, you know, one side. A man wey go on, the man agree. But sister, a sister we yẹn domoji, Larita we yẹn domoji, a happiness when zo to, ezo na de. Ezo na de. E da na na buri. Akime ga gbi yan ye mata. Ye ti ziona. Iya go. I go talk. I want to talk. And I must talk. E da na so kamuka. Kamuka. Kamuka no. Let us wakana. Veni ya ya ge. Ya se gbola koko. How come kana ila ya tagbe? Ona wala egbe eri. Ita we Scandinavia. Bella wire wire. The Wayeke one of Norway. What the hell? You see Scandinavia people? When you are kekwai, when you are yaloi, when you are waroi.